Hai teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel aku, Daily Vlog Ibu Rumah Tangga Sederhana Herliana Prasetyo. Pagi ini rencananya aku mau mengajak berobat si bungsu karena batuk pileknya yang belum reda. Stok obat yang tersisa 1 butir kemarin juga sudah habis teman-teman. Rasa-rasanya musim hujan kali ini telah membawa dampak yang kurang baik bagi kesehatan deh teman-teman. Jauh-jauh hari sebelumnya, suami memang lebih dulu batuk pilek, sehingga Jun juga ikut tertular. Oke, kegiatanku kali ini aku persingkat saja ya teman-teman. Lokasi tujuan aku nantinya berada di Surabaya, tepatnya Vaskes tingkat 1 Jala Husada dengan alamat Jalan Gadung nomor 1. Dengan waktu kurang lebih 1 jam lamanya, yuk ikuti serunya kami di sepanjang perjalanan ya teman-teman. A few moments later. Aku telah sampai di lokasi tujuan nih teman-teman.
Satset, aku langsung buka aplikasi mobile JKN teman-teman untuk mengecek sampai mana status antrian aku di loket kartu. Karena aturan manajemen Balai Pengobatan yang melarang adanya segala bentuk dokumentasi, mohon maaf ya teman-teman, videonya belum bisa aku upload. Setelah Ajun diperiksa dahatnya, aku tinggal nunggu resepnya selesai diracik di apotek teman-teman. Oke teman-teman, sekian dulu ya video dari aku. Sampai jumpa lagi di video aku selanjutnya. Berikan komen bila kalian suka dan follow jika channel ini menginspirasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.